Algunas heridas no dejan cicatrices visibles, se quedan en los espacios silenciosos, en una mirada que se desvía demasiado rápido, en una risa que no llega a los ojos, en la duda de volver a creer. Esta es la historia de Isabela, una mujer que amó, perdió y, durante mucho tiempo, creyó que sobrevivir era lo mejor a lo que podía aspirar. Pero la vida, impredecible y silenciosamente terca, muchas veces encuentra la manera de colarse por las grietas de los muros más cuidadosamente construidos. A veces en la risa de un desconocido, a veces en la lluvia, a veces en las manos firmes de alguien lo suficientemente paciente como para esperar. Esta no es una historia sobre finales perfectos. Es sobre comienzos imperfectos, sobre el coraje de sanar, sobre las victorias silenciosas que ocurren cuando decidimos, a pesar de todos los miedos, volver a tener esperanza. Es una historia para quienes alguna vez se sintieron rotos y que, aún así, de alguna forma, todavía se atreven a soñar con estar completos. Bienvenida al viaje de Isabela. Comienza, como todos los viajes verdaderos comienzan, con una sola decisión: quedarse, creer, amar de nuevo. Desanimada por todo lo que le había pasado, Isabela había perdido la fe en la felicidad, en la esperanza de encontrar a alguien con quien compartir la vida y en la amistad verdadera de las personas. Siempre había sido una niña muy feliz y amable, siempre dispuesta a ayudar a todos, siempre cariñosa, donde fuera que estuviera. Isabela soñaba que, cuando creciera, encontraría al amor de su vida, tendrían hijos, perros, y serían muy felices. Y así fue creciendo. De tanto soñar, acabó encontrando. El prometido Andrés era guapo, de sonrisa fácil y promesas afiladas. Le hablaba del futuro como quien cose una colcha, una casa pequeña, hijos risueños, una vejez de manos entrelazadas. Isabela se lanzó de cabeza para vivir ese sueño. Pasearon tomados de la mano, compartieron cenas y cafés, viajaron juntos a París, donde él le propuso matrimonio. Todo parecía perfecto, pero el puñal de la traición, cuando llegó, no fue solo cortante. Fue cruel. Isabela lo descubrió, de la peor forma, sola en el altar. No solo perdió al hombre que amaba, sino también a su hermana, su propia sangre, aquella que había prometido ser su refugio en la tormenta. De repente, en el día que debía ser el más feliz de su vida, empezó a recordar todos los momentos en que su prometido lanzaba miradas a su hermana. Todos esos roces innecesarios, los toques en el brazo, las invitaciones para cenar los tres. Juntos, cuanto más lo pensaba, más imaginaba cuánto se habrían reído a sus espaldas. Juntos, escondieron la verdad. Juntos, le clavaron una herida que ni el tiempo parecía capaz de sanar. Cuando Isabela lo supo, no hubo gritos, no hubo escena, hubo un silencio profundo, avasallador, que la separó del mundo de un modo que las palabras no consiguen alcanzar. Desde aquel día cargaba las marcas de la pérdida, no en el cuerpo, sino en el alma. Un tipo de soledad que no se disuelve con la presencia de otros. Isabela, la niña que buscaba amor, había entendido de forma brutal que confiar era un lujo que ya no podía permitirse. No era rencor lo que sentía, era solo un cansancio silencioso. Y fue así, con el corazón aún latiendo en el pecho, pero resguardado detrás de altos muros, que Isabela decidió que ya no era tiempo de amar, era tiempo de sobrevivir. Cuando el dolor se instala demasiado profundo, el cuerpo busca lo que el alma aún no sabe pedir. Isabela no planeó su huida. Simplemente, un día, se dio cuenta de que necesitaba irse, lejos, a donde el idioma fuera extraño, los rostros desconocidos, y ningún recuerdo la alcanzara en las esquinas.
eligió Italia, no porque tuviera raíces allí, ni por un deseo especial de conocer el país, sino porque algo en las fotos de los campos dorados y las ciudades antiguas parecía prometerle una forma de olvido, o al menos de silencio. Llegó a Roma bajo un cielo indeciso entre nubes y sol, como si hasta el clima la recibiera con cautela. Durante los primeros días, Isabela caminó. Caminó hasta que le dolieron los pies, hasta que sus ojos se embriagaron de tanta belleza que no le pertenecía. Entre las ruinas del Coliseo vio más que piedras, vio memorias de batallas, de resistencias, de glorias pasadas que, aún en pedazos, seguían inspirando reverencia. En Trastevere se sentó en pequeños cafés, observando a ancianos discutir política como si el mundo dependiera de cada palabra. Pidió cafés fuertes, comió panes que se derretían en la boca y por breves momentos olvidó su propio nombre. En Florencia quedó muda ante la delicadeza de los mármoles. El David no era solo una estatua, era un recordatorio. El ser humano puede estar roto y aún así ser sublime. En la Toscana se encontró rodeada de campos que ondulaban al viento como mares verdes. Allí, bajo el cielo anaranjado, entre viñedos y el perfume de la tierra mojada, Isabela, por primera vez en mucho tiempo, lloró. No fue un llanto desesperado. Fue un llanto suave, casi de rendición, como quien entiende que hay dolores que no se curan, pero que pueden llevarse con dignidad. En Venecia, se perdió entre callejones y canales, permitiendo que la ciudad, llena de curvas, como su propio corazón, la acogiera sin preguntas. Poco a poco, sin darse cuenta, Isabela comenzaba a reconstruirse, no con promesas, no con grandes gestos, sino con pequeños momentos de belleza. Un atardecer visto desde un puente olvidado, una conversación improvisada con una florista anciana, el olor del mar llegando por los callejones. Italia no la salvó, pero le enseñó que sobrevivir también podía ser hermoso, aunque el alma aún doliera al tacto. Hay momentos en que la vida, cansada de nuestra resistencia, simplemente se impone. Para Isabela, ese momento llegó una mañana de cielo claro en el pequeño pueblo de San Gimignano, donde torres medievales parecían vigilar los pasos de los visitantes. Caminaba distraída, absorbiendo el aroma del pan recién horneado, cuando escuchó un estruendo, un grito de susto, seguido por el sonido de canastos cayendo sobre el empedrado. Sin entender del todo, vio frutas rodando a sus pies, manzanas, peras, higos maduros. Y allí, arrodillado en medio del caos, un anciano de rostro enrojecido y manos temblorosas intentaba recuperar su pequeño mundo esparcido por la acera. Isabela dudó por un instante. Su antiguo instinto, ese de protegerse, de no involucrarse, le gritó que siguiera caminando. Pero había algo en los ojos de aquel hombre, una mezcla de orgullo herido y desamparo que ella conocía demasiado bien. Sin pensar, también se arrodilló. «¿Permite?», preguntó con un italiano vacilante. El anciano sonrió tímido y juntos, en silencio, comenzaron a recoger las frutas, como quien cose un pequeño trozo de dignidad en medio de la calle. Ayudarlo no cambió su vida. No borró sus cicatrices, pero en ese gesto simple, casi insignificante, Isabela sintió algo que no experimentaba desde hacía mucho tiempo, la fuerza de un momento que no pedía nada a cambio. Cuando le entregó al hombre el último higo rescatado, él tomó sus manos entre las suyas, callosas y firmes, y dijo simplemente: «Grazie, ragazza buona, buena chica». Isabela sonrió. Una sonrisa pequeña, como quien aún tiene miedo de sonreír de verdad, y siguió su camino. Pero algo, muy en lo profundo, se había movido. A veces, pensó más tarde, lo que empieza a curar no son grandes gestos, son pequeñas caídas de fruta.
y la decisión de no mirar hacia otro lado. Algunas historias, por más que parezcan obras del azar, ya venían escribiéndose mucho antes de que los personajes se dieran cuenta. Al día siguiente, Isabela despertó con un pensamiento que no pidió permiso para entrar. Quería saber cómo estaba el anciano del mercado. Tal vez era gratitud, tal vez compasión, o quizá solo ese deseo humano de pertenecer, aunque fuera por unos instantes, a la historia de alguien. Volvió a la misma plaza de San Gimignano, ahora bañada por un sol más generoso. Caminó despacio, con el corazón latiendo con un tipo de nerviosismo extraño que no sabía explicar. Y ahí estaba él, el hombre de manos temblorosas, ahora más firme, sentado a la sombra de un árbol, conversando animadamente con un hombre más joven. No era difícil notar la conexión entre ellos. La misma sonrisa, aunque en el más joven venía acompañada de discretos hoyuelos, la misma manera de gesticular con las manos, la misma luz viva en los ojos. El joven era alto, de piel morena, hombros anchos, con esa elegancia natural que no viene de la ropa, sino del modo en que uno ocupa el espacio. Isabela dudó. No era de su estilo entrometerse en la vida de los demás, pero el anciano la vio y con un gesto cálido le hizo señas para que se acercara. Ragazza buona, la llamó con una alegría genuina. El joven miró curioso y cuando Isabela se acercó, el hombre mayor, con la desarmante simplicidad de quien ya ha vivido demasiado para cultivar formalidades, dijo: «Esta es Isabela. Me salvó el día ayer». Y volviéndose hacia ella, agregó: «Este es mi hijo, Mateo, Mateo». El nombre parecía llevar consigo el calor de las tardes italianas. Él extendió la mano, grande, cálida, y cuando sus ojos se encontraron con los de ella, hubo ese tipo de silencio que no pide disculpas por llegar. «Mucho gusto, Isabela», dijo él, en un inglés con leve acento que sonaba más a un abrazo que a una barrera. La conversación empezó tímida, aún llena de vacíos, que el viento parecía ocupar, pero poco a poco se fue llenando de sonrisas pequeñas, preguntas suaves, risas cortas y sinceras. Isabela, que se había prometido no volver a dejarse encantar, sintió, con una punzada de miedo y otra de esperanza, que había algo en Mateo que atravesaba sus defensas sin pedir permiso. Estaba en los gestos simples, la forma en que él realmente escuchaba, cómo sonreía más con los ojos que con los labios, donde ella encontraba señales de una bondad que no hacía ruido. Ella aún no lo sabía, pero ese encuentro discreto, en una plaza olvidada, era el primer hilo de una nueva historia. Y esta vez, tal vez el destino estuviera dispuesto a ser más amable. Y cuando tiene que suceder, la vida regala sincronías inesperadas. A veces, esconde sus milagros en los lugares más improbables, como una tormenta en un día de cielo despejado. Isabela y Mateo se encontraron casualmente la tarde siguiente cerca del viejo pozo de la plaza principal. Hablaban de tonterías, sobre las frutas más dulces, sobre palabras italianas que ella aún tropezaba al pronunciar, cuando el cielo, sin previo aviso, cambió de humor. Una ráfaga de viento, el repentino olor a tierra mojada. Entonces empezaron a caer las primeras gotas gruesas, salpicando las piedras antiguas bajo sus pies. Isabela instintivamente buscó refugio, pero antes de que pudiera dar el primer paso, Mateo sonrió, una sonrisa de niño travieso, y, con un gesto impulsivo, le tendió la mano. «¡Vieni!», llamó tirando de ella, y así, antes de que pudiera pensarlo, Isabela corría con él por las calles mojadas de San Gimignano, riendo sin entender del todo, dejando que la lluvia disolviera el peso de sus pensamientos. Corrieron como si la infancia, robada por el tiempo,
hubiera regresado por capricho del destino. Cuando finalmente se detuvieron, jadeantes, fue bajo un viejo alero cubierto de hiedra, un refugio improvisado desde donde podían escuchar el tamborileo de la lluvia sobre el techo antiguo. Mateo se apoyó contra la pared, aún sonriendo, con el cabello mojado pegado a la frente y la ropa empapada. Isabela, con la respiración agitada, sintió que el mundo, por un momento, se había encogido. No había más dolores, ni pasado, ni futuro. Solo existía ese instante, dos extraños, dos sobrevivientes, compartiendo la simplicidad de una tormenta. Y de alguna manera inexplicable, Isabela sintió que empezaba, muy despacio, a confiar de nuevo en la vida. Miró a Mateo con ojos llenos de ternura y gratitud por los momentos compartidos en los últimos días. Mateo, atento, notó que ella había cambiado la expresión del rostro. Parecía más liviana, más alegre, pero antes de que pudiera decir algo, fueron interrumpidos por un grupo de jóvenes que llegaron corriendo a resguardarse de la lluvia. Al regresar al hotel, Isabela se sentía diferente, aunque no sabía exactamente por qué. Asustada por sus propios sentimientos, decidió quedarse en su habitación durante los 2 días siguientes. No quería ver a Mateo, porque no sabía con certeza qué estaba sintiendo. Y aún muy herida por lo que le había sucedido, no quería abrir su corazón a nadie más. Unos días después, al cruzar por la plaza donde había conocido a Mateo, lo encontró sentado bajo el árbol, igual que el primer día. Lo que Isabela no sabía era que él había estado buscándola por todos lados durante ese tiempo. Esta vez, Mateo le hizo una propuesta distinta. No sugirió un paseo turístico ni una cena en un restaurante concurrido. «Quiero mostrarte un lugar especial», dijo con voz más baja, como quien ofrece algo íntimo. «Es algo de mi familia», Isabela dudó. Ese viejo instinto de protección seguía muy vivo dentro de ella. Pero también estaba la nueva semilla que había germinado con la lluvia. Las ganas de arriesgarse, aunque no hubiera certezas, aceptó. Salieron, temprano en un coche antiguo, por las carreteras que serpenteaban entre las colinas de la Toscana. El viento era dulce, cargado del perfume de cipreses y lavanda. Los campos, dorados por el verano, se movían como mares lentos bajo el cielo abierto. La propiedad era pequeña, escondida entre viñedos antiguos y olivos retorcidos. Una casa de piedra clara, con ventanas azules descascaradas y un porche adornado con macetas de flores silvestres. Mateo le preparó un picnic sencillo, una cesta con quesos locales, panes aún tibios y vino de la cosecha familiar. Vino que, según él, era imperfecto pero hecho con amor. Se sentaron a la sombra de un olivo centenario. Allí sin prisa, hablaron poco, como quien comprende que algunas curaciones necesitan más silencio que palabras. Isabela miró el horizonte ondulante y por primera vez en mucho tiempo se imaginó que tal vez el futuro no tenía por qué ser un campo arrasado. Quizá, pensó, el futuro podría tener color de vino añejo, color de campos dorados, color de ojos castaños que en silencio le decían: puedes confiar. En ciertas almas, las cicatrices son tan profundas que no se vencen con palabras ni promesas. Mateo lo sabía. Veía en los ojos de Isabela, incluso cuando sonreía, la sombra discreta del miedo, la duda de confiar, la vacilación silenciosa de quien ya ha tenido el suelo arrancado bajo sus pies. Así que, aquella tarde dorada bajo el olivo, mientras guardaba la cesta del picnic, tuvo un gesto que para otros podría haber parecido pequeño, pero que para Isabela sería inolvidable. Sacó algo del maletero del coche, un paquete sencillo, envuelto en papel craft y atado con un hilo de paja. «Un regalo para ti», dijo, con una sonrisa tímida, «para recordarte que también existen los días buenos».
Isabela, sorprendida, recibió el paquete con cuidado. No era algo grandioso, no era para impresionarla, era para tocarle el alma. Dentro encontró una pequeña caja de madera, rústica y pulida, con un grabado sencillo en la tapa, un olivo y, quemada a fuego, una sola palabra: fiducia, confianza. Dentro de la caja había un pañuelo de lino delicado, bordado a mano con pequeñas flores en tonos suaves. Y bajo el pañuelo, casi escondido, había una nota, escrita con una caligrafía firme y ligeramente inclinada. Cuando quieras, cuando puedas, estaré aquí, sin prisa, sin exigencias, solo esperando el momento en que tu sonrisa sea completa. Mateo Isabela sostuvo la nota con las manos temblorosas. En esas pocas palabras había más respeto del que había recibido en toda su vida. Mateo no intentaba conquistarla con urgencia, ni la ataba con promesas vacías. Le ofrecía espacio, tiempo. Le ofrecía exactamente lo que su corazón herido más necesitaba para florecer: libertad para volver a confiar. Esa noche, sola en su habitación del hotel, Isabela dejó que las lágrimas fluyeran. No lágrimas de tristeza, sino de un tipo raro de esperanza que, tímida, empezaba a germinar en su pecho. Tal vez, pensó, la vida aún tenía cosas hermosas reservadas para quien supiera esperar el momento justo para florecer. La sanación a veces no llega con grandes revelaciones. Llega de forma sigilosa, escondida en noches simples, bajo luces de colores y el dulce aroma del pan horneado. Fue Mateo quien se lo comentó, casi como al pasar. Habría una fiesta esa noche en el pueblo vecino. Una de esas celebraciones antiguas, donde nadie necesita invitación, solo el deseo de reír y bailar. Si quieres venir, dijo él, con voz ligera, sin presión. Estaré allí. Isabela dudó. Parte de ella todavía temía a la multitud, a las risas estruendosas de desconocidos, al miedo de perderse nuevamente entre rostros que no conocía. Pero otra parte, la misma que sonrió bajo la lluvia y guardó el pañuelo bordado, susurró que quizás era hora de intentarlo. Se vistió sin pretensiones, un vestido de lunares, que le gustaba mucho, ya gastado por el uso, pero en el que se sentía cómoda y feliz. Se miró en el espejo, sintió alegría al ver el reflejo de una joven animada, sonrió y fue. Cuando llegó a la plaza, iluminada por cientos de bombillas colgadas entre los árboles, sintió un calor inesperado crecerle en el pecho. No era grandioso, era humano, era real. Mesas de madera rústica llenaban la plaza, cargadas de platos sencillos, pastas caseras, quesos curados, panes crujientes. Niños corrían con cintas en las manos, ancianos brindaban como si el vino fuera nuevo y el tiempo generoso. Mateo estaba allí, por supuesto, y cuando la vio, sonrió de una manera que no solo iluminó su rostro, sino también el espacio entre ellos. No corrió hacia ella, no invadió su espacio, solo abrió un lugar a su lado, una invitación silenciosa para que ella entrara si quería. Isabela quiso. Se sentaron juntos, riendo con las historias de los vecinos, probando dulces que se pegaban a los dedos. La música comenzó, un acordeón alegre mezclado con el ritmo suave de los tambores, y algunas parejas se atrevieron a bailar. Isabela, tímida, observaba. Mateo le tendió la mano, como quien ofrece una pequeña aventura. «¿Vieni a ballare?», susurró casi en broma. Ella rió, sin creer del todo, y venciendo sus propios miedos, puso su mano en la de él. Al principio, sus pasos fueron torpes, sus sonrisas tímidas, pero poco a poco, algo dentro de ella, algo que el dolor había intentado adormecer, despertó. Rió de verdad, rió como quien lava el alma, como quien olvida las cicatrices, aunque solo sea por un momento. Y Mateo, al verla reír así, supo,
como solo lo saben los corazones atentos, que ese era el comienzo de algo mucho más grande que cualquier promesa hecha con palabras. Era la vida, bailando de nuevo en el pecho de Isabela. La fiesta terminó poco a poco, como termina el verano, sin prisa, sin estruendos. Las luces, una a una, comenzaron a apagarse. Las voces, antes vibrantes, se convirtieron en murmullos lejanos, y allí quedaron ellos, Isabela y Mateo, aún sentados al borde de la plaza, como si el tiempo se hubiera olvidado de llamarlos. Mateo, al notar el momento, no forzó una invitación. Simplemente se levantó, le ofreció la mano a Isabela y con una sonrisa que era más un deseo que una orden, sugirió: ¿caminamos? Ella aceptó. Caminaron por las callejuelas del pueblo, ahora silenciosas, bañadas solo por la luz suave de Minden Saint, las estrellas. El aire era tibio, cargado del perfume dulce de las flores nocturnas y la tierra húmeda. Durante varios minutos no dijeron nada. No había prisa. A veces, lo que necesita ser dicho solo encuentra voz después de que el silencio acaricia las heridas. Fue Isabela quien rompió el silencio con voz baja, como quien aún prueba su propia valentía. Yo fui traicionada por quien más amaba. Mateo no la interrumpió. Solo siguió caminando a su lado en silencio. Por él y por mi hermana, continuó Isabela, con voz firme pero cargada de recuerdos. Y durante mucho tiempo pensé que había algo mal en mí, que quizás no merecía ser amada. Mateo se detuvo, girando hacia ella bajo el cielo salpicado de estrellas. No dijo frases hechas, no ofreció promesas vacías, simplemente la miró, completamente, profundamente, como quien ve no solo el dolor, sino también la fuerza que se esconde detrás de él. Te mereces todas las cosas hermosas del mundo, Isabela, dijo, con voz ronca y sincera, y las mereces a tu ritmo, a tu manera. Esas palabras, simples y sin adornos, entraron en ella como semillas en tierra fértil. Ella sonrió, una sonrisa aún tímida, pero real, y en ese instante, bajo el cielo que parecía contener todo el universo como testigo, Mateo se acercó, no la besó de inmediato. Solo esperó, ojos en los ojos, como quien pide permiso para estar más cerca. Isabela no retrocedió, y entonces, muy despacio, Mateo rozó sus labios con los de ella. Un beso apenas susurrado, tan suave como el roce de un pétalo, cargado no de deseo impaciente, sino de promesas silenciosas, de respeto, de cuidado, de esperanza. Bajo las estrellas antiguas, dos almas heridas comenzaban a aprender, juntas, el más difícil de los nuevos comienzos: volver a confiar. Hay cosas entre dos personas que ni el tiempo, ni la lógica, ni la razón pueden explicar. Después de aquel primer beso bajo las estrellas, algo cambió entre Isabela y Mateo. No de forma ruidosa, no con promesas apresuradas ni confesiones teatrales. Cambió en esa felicidad que ya no podían esconder. Cambió en las miradas que sin querer se buscaban a cada instante. A la mañana siguiente se reencontraron como si la noche hubiese dejado un hilo invisible atado entre sus pasos. Fueron al mercado local, no para hacer grandes compras, sino solo para caminar entre los puestos de colores, probando frutas, escuchando a las señoras italianas gritar ofertas con humor, mezclando risas con aroma a pan recién hecho. Y fue allí, entre cosas simples, donde la química entre ellos se reveló más fuerte, en la forma en que sus hombros se rozaban casualmente, en cómo se reían el uno del otro, sin barreras, sin miedo. Era una fuerza invisible, pulsante, que se movía bajo la superficie, arrastrándolos el uno hacia el otro, sin esfuerzo. Isabela sentía el pecho vibrar de una manera que no había sentido en mucho, mucho tiempo. No era solo deseo, era reconocimiento, como si, en Mateo,
hubiera encontrado algo que no sabía que buscaba: hogar. Después del paseo, se sentaron en un pequeño café escondido detrás de una fuente antigua. El sol doraba las piedras de la plaza y los niños corrían detrás de las palomas, riendo a carcajadas. Mateo estaba callado, pensativo, mirando a Isabela como quien contempla algo raro y valioso. Entonces, con la calma de quien ofrece un regalo y no una obligación, dijo: «Isabela». Ella alzó los ojos hacia él, sintiendo el corazón latir más fuerte. «No quiero que pienses que intento retenerte», comenzó con una voz cargada de sinceridad. «Pero si tú quisieras, podrías quedarte un poco más en Italia». La propuesta flotó entre ellos, ligera y densa al mismo tiempo. No era una súplica desesperada, no era un intento de control, era una invitación a continuar aquello que comenzaba a nacer allí, entre gestos simples y silencios que abrazaban. Isabela bajó los ojos por un momento, sintiendo la vieja batalla en su pecho. El miedo arraigado, el deseo de volver a casa, al lugar conocido, a donde se sentía segura y donde nadie más podía herirla. Pero también estaba el deseo de explorar ese sentimiento nuevo que crecía dentro de ella. Esa esperanza delicada, pero viva. Mateo no la apuró, solo esperó, con esa mirada paciente suya, como quien sabe que las flores más bellas solo florecen a su propio ritmo. Y fue entonces cuando Isabela, sin palabras grandiosas, solo sonrió, una sonrisa que decía sí. Pero Isabela sabía que ningún paraíso es eterno. Llevaba apenas un mes en Italia, un mes precioso, arrancado al tiempo apretado de su vida en Estados Unidos, donde todo era planeado, cronometrado, medido en productividad. Había usado sus vacaciones para cuidarse, para respirar lejos de los escombros emocionales que la perseguían. Pero el calendario, implacable, le recordaba: el tiempo se agotaba. No era solo el dinero, era la vida que la esperaba al otro lado del océano, el empleo seguro, la rutina predecible, la normalidad que de tan conocida ahora le apretaba como un zapato viejo. Quedarse en Italia significaba más que encontrar una solución temporal. Significaba renunciar a todo lo que había construido: su trabajo estable, su círculo social, la vida que durante años había usado como armadura, y para quedarse tendría que encontrar trabajo allí, sin hablar italiano con fluidez, sin garantías. Sería empezar de cero. Mateo, intuitivo como pocos, sintió el cambio en ella. No solo en sus silencios, sino en la tensión en su mirada, en la forma en que sus dedos se entrelazaban más fuerte con los de él, como quien teme perder el suelo. Una noche tranquila, sentados en el porche de la pequeña bodega, rodeados del aroma dulce de los olivos y la música lejana del pueblo, Mateo preguntó, con esa calma que era tan suya: «Tienes que volver, ¿verdad?». Isabela tardó en responder. ¿Cómo poner en palabras la batalla entre lo que el corazón desea y lo que la realidad exige? «Mi trabajo, toda mi vida está allá», dijo por fin, casi en un susurro. «Aquí tendría que empezar de nuevo». Sin hablar bien el idioma, sin saber por dónde caminar, Mateo la miró largo rato, como quien entiende que a veces amar es no retener. «¿Y qué quiere tu corazón?», preguntó sin presión, pero con una ternura que atravesaba cualquier defensa. Isabela cerró los ojos por un momento. Sentía el peso de lo que estaba en juego, pero también sentía el soplo de algo nuevo, frágil, pero vivo. La valentía de quizá por primera vez elegir no solo sobrevivir, sino vivir. Aún no tenía una respuesta, pero en ese instante, bajo un cielo cargado de estrellas silenciosas, supo que cualquiera que fuera su decisión, nunca volvería a ser la misma. Elegir quedarse no fue sencillo.
Fue una batalla interna, silenciosa, librada entre la razón que susurraba «vuelve» y el corazón que por primera vez gritaba «quédate». Isabela pasó noches enteras despierta, mirando el techo blanco de su cuarto en San Gimignano, sintiendo el peso de cada posibilidad. Volver a Estados Unidos significaba seguridad, un sueldo fijo, una vida cómoda, pero también significaba regresar a una existencia a medias, a una versión de sí misma que ya no reconocía. Quedarse, en cambio, era lanzarse al desconocido. Aceptar la incertidumbre, el miedo, la humildad de comenzar de nuevo en otra lengua, en otra tierra. Y sobre todo, era apostar por algo que, hasta entonces, solo se había atrevido a soñar: ser feliz de verdad. La mañana en que tomó su decisión, el sol entró por la ventana con una luz dorada y tímida, como una bendición silenciosa. Sin alardes, sin prometerle nada a nadie más que a sí misma, Isabela lo supo. Se quedaría. Se quedaría para darse una oportunidad, para ver qué podría florecer si, por primera vez, elegía a sí misma. Cuando se encontró con Mateo esa tarde, en el campo donde el viento hacía cantar las hojas, ya llevaba la paz de quien, aún con miedo, ha decidido. Él lo supo en cuanto la vio. Has elegido, dijo con una sonrisa serena, como quien ya conocía la respuesta antes de escucharla. Isabela solo asintió, y sus ojos brillaban, no por lágrimas, sino por coraje. Mateo se acercó, despacio como siempre hacía, respetando su espacio. Entonces, sin rodeos, sin temor, dijo: «Te amo, Isabela». Las palabras salieron sencillas, sin adornos, no fueron grandiosas como en las películas románticas, fueron reales, fueron todo lo que ella necesitaba oír. Isabela sintió las piernas aflojarse por la fuerza de esa confesión inevitable. Antes de que pudiera responder, Mateo continuó con voz cargada de algo aún más profundo: «Necesito contarte todo». Llevó a la sombra de un olivo antiguo, donde el tiempo parecía ir más lento. Se sentaron en la hierba y Mateo, con los ojos perdidos en el horizonte, empezó: «Esta bodega es de mi familia desde hace generaciones. Somos...». Dudó, como quien nunca se ha sentido cómodo presumiendo, «muy ricos». Isabela parpadeó sorprendida. Mateo, con su sencillez, con su forma de mezclarse con el pueblo, jamás había dado señales de ello. «Vine aquí», continuó, «porque necesitaba reencontrarme. Nuestras empresas están en Florencia. Allí trabajaba mucho, siempre preocupado, por dirigir los negocios, sin tiempo para mí. Hace unos meses iba a casarme. La novia era hija de una familia influyente de Milán. Nuestro matrimonio sería una gran alianza entre empresas. Todo estaba listo, pero 10 días antes descubrí que me engañaba con un amigo mío. Mientras yo trabajaba para darle una vida de reina, ella se divertía con alguien que creí mi hermano. La confesión cayó entre ellos como una piedra en un lago, rompiendo la calma. «Uno de mis mejores amigos», dijo, y por primera vez desde que Isabela lo conocía, su voz se quebró. Mateo cerró los ojos, respiró profundo y luego la miró de nuevo. «No vine aquí para escapar, vine para recordar quién era antes de que el mundo me endureciera. Vine a reencontrar la paz, y entonces te conocí a ti. Tú me recordaste quién soy. Tu sencillez me encantó desde el primer momento. Me enseñaste que el amor está en los detalles, en un picnic por la tarde, en una fiesta del pueblo, en una caminata bajo las estrellas». Isabela sintió su corazón romperse y recomponerse en el mismo segundo. Mateo la amaba no a pesar de sus cicatrices, sino por ellas, porque en ellas veía también su propia historia, y en ese momento no importaban más su antiguo empleo, sus miedos, el idioma, ni el futuro incierto. Solo importaba el ahora.
y en el ahora Isabela sabía que estaba exactamente donde debía estar. Los días comenzaron a fluir con suavidad, como un arroyo que encuentra su camino entre las piedras. Isabela, que había llegado a Italia con el alma hecha pedazos, ahora caminaba con pasos firmes, ojos vivos y una sonrisa que nacía primero en el pecho antes de alcanzar los labios. Era otra, o tal vez, por fin, era ella misma. Mateo, siempre atento, no tardó en notar que aquella mujer fuerte y dulce merecía más que una nueva historia de amor. Merecía un futuro entero. Una tarde dorada, mientras caminaban entre las hileras de viñedos que se ondulaban bajo la brisa cálida, Mateo se detuvo frente a Isabela, sosteniendo entre sus manos un racimo de uvas casi maduras. «Quiero enseñarte todo lo que sé sobre vinos», dijo, con esa seriedad suave que lo caracterizaba. Isabela arqueó las cejas, divertida, sin saber a dónde quería llegar. Mateo sonrió y continuó. «Quiero que puedas representar nuestra bodega en Estados Unidos, no solo por nosotros, sino por ti». Ella abrió la boca para responder, pero ninguna palabra parecía suficiente. Mateo se acercó y tomó sus manos, firmes y cálidas como siempre. «Tienes algo que ningún dinero del mundo puede comprar, Isabela», dijo con ojos que veían incluso las partes de ella que ella misma aún no había descubierto. «Tienes alma, y el alma es lo que hace que el vino viva». El proyecto era real, entrenarla durante algunos meses para que pudiera llevar los vinos de la familia a América, presentar las etiquetas, asistir a eventos, expandir la marca con su sensibilidad, única, pero más que eso. Era una forma de darle a Isabela raíces y alas al mismo tiempo. Tendría la oportunidad de crecer profesionalmente y a la vez visitar a su madre con frecuencia. Y ella lo entendió. Allí, entre viñedos y cielo azul, comprendió que el amor verdadero no es el que aprisiona, sino el que impulsa, el que extiende la mano no para retener, sino para ayudar a volar. Al aceptar la propuesta de Mateo, Isabela sintió una emoción nueva. No era miedo, no era duda, era entusiasmo. Era el deseo de construir algo con sus propias manos, de sembrar sus propias semillas en la tierra fértil que ahora era su vida. Esa noche, sentada en el porche de la bodega, mirando las estrellas parpadear perezosamente en el cielo de verano, Isabela comprendió algo aún mayor. Ya no recordaba el rostro de su antiguo prometido. Ya no sentía el sabor amargo de la traición. El pasado finalmente era solo eso. Pasado, ella era libre. Y por primera vez, su futuro era tan vasto y hermoso como el cielo abierto ante ella. Años después, si alguien le preguntara a Isabela cuándo empezó realmente su vida, ella sonreiría con ese brillo en los ojos. Ese brillo que solo llevan quienes han sobrevivido a sí mismos. Y diría, bajo el cielo de la Toscana, el día en que elegí quedarme, la bodega no se convirtió solo en un lugar de trabajo, sino en un lugar de renacimiento. Isabela aprendió sobre vinos, sobre estaciones, sobre el arte paciente de esperar el momento justo para cosechar. Viajó a Estados Unidos, representando la bodega de la familia de Mateo con la elegancia de quien lleva raíces en el corazón y alas en el alma. Mateo siempre estuvo a su lado, no como escudo, sino como el viento que en silencio impulsa a volar a quien se atreve. Juntos construyeron una vida hecha de cosas pequeñas y gigantes, almuerzos bajo olivos, brindis al atardecer, promesas silenciosas selladas en el roce suave de las manos. Las heridas antiguas se desvanecieron como tormentas lejanas. El pasado ya no la definía. Isabela ya no era la chica abandonada frente a las puertas de una iglesia. Ya no era la mujer traicionada por quienes más confiaba. Ella era Isabela, entera, valiente, libre.
Y en una pequeña casa de piedra, rodeada de campos dorados, Isabela y Mateo se amaron de forma tranquila y eterna, como si siempre hubieran sabido que las mejores historias no se escriben de una vez, sino que se cultivan lentamente, como las vides que, con el tiempo, aprenden a encontrar el cielo. Gracias por quedarte conmigo hasta el final de esta historia. Si tocó tu corazón, házmelo saber dejando un like y compartiéndola con alguien que tal vez necesite un poco de esperanza hoy. Tu apoyo nos inspira a seguir creando historias de sanación, fuerza y nuevos comienzos. Nos vemos en la próxima, quizás en la parte 3 de esta historia.